E violensia ta kumesa, N ta atxa ma ta kumesa di dentu kaza, na bu seiu familiar, pamodi otomatikamenti ora ki un fidju ta prizensia violensia di si pai pa si mai o di si mai pa si pai, pa más ki el ta fla ora ki N kria N ta tenta ser diferenti, ma el ta leba kel kuza ku el. E ta leba kel kuza ku el pamodi dja e prizensia-l, dja e odja-l, dja e konvive ku el. I, i sima ta fladu, no nu ta prende ku ason. Ka bu para txoma nha amor. Ka bu dexa ser nha kretxeu. Mi, mi N ta da-u nha korason. Fé ma nos dos. Olá pessoal, nha nome é Miriam, kel nha maridu Rony. Olá. Nu sta li más un bês pa más un vídiu. Oji tema É violénsia duméstika ki é kuza ki ten stadu ta kontise txeu na nos sosiedadi kabuverdianu. Nu sta li pa partilha ku nhos un bukadinhu sobri kel ki nu ta pensa, sobri nos spiriénsia y kon serteza nu ta kre sabe tanbe bo ki sta ta odja es vídiu li kuzê ku ta pensa a respetu. Y N ta pasa palavra nha maridu pa el fla pa el fala un bukadinhu sobri kel asuntu li kuzê ki el ta pensa, dipôs N ta da nha opinion. Ai, é si, na nha opinion, violénsia duméstika ta kumesa sénpri ku un otu tipu di violénsia. Normalmenti óki nu ta fala di violénsia ô normalmenti óki ta faladu di violénsia duméstika pesoas ta asosia violénsia duméstika a agreson fíziku, agreson fíziku, ok? Mas agreson fíziku é últimu fazi di di violensia duméstika, ok? I violensia duméstika ka ten nisisariamenti ki parti so di omi pa mudjer. Mas voltandu a inisiu, violensia duméstika ta kumesa ku agreson mural, ok? Ta kumesa ku palavras, ku injúrias, ta kumesa ku disprezus. Kel-li é forma, kel-li é un violensia mural, ok? Ora ki pesoas ta ataka-u psikolójikamenti ô muralmenti, el ta diminui bu autostima pa el pa el pode sobrisai. Kel-li é primeru fazi, ô kel-li, ô seja, kel-li é un di kes fazis di violénsia duméstika, ok? Dipôs di kel fazi la, ta ten kel fazi di agrison fízika. Primeru é agrison mental, agrison psikolójiku, dipôs ta pasa pa agrison fíziku, ok? Na, ó ki txiga na kazu di agrison fíziku, Agreson mural ô psikolójiku tanbê ta kontinua, pamodi kel-li é un di kes fórma di dumina kel otu ser. Violénsia duméstika ka ta pasa sô di ómi pa mudjer. É más kumun ser di ómi pa mudjer, mas tanbê ten di mudjer pa ómi, ok? Ta dipende di kal di kes pesoas li ki ten kel personalidadi más agresivu ô kel kuza ki nu fala ki ten más medu, pamodi kel algen ki ta agridi kel otu algen É algen ki ten más medu di kel pesoa, ok? Pamodi pa bu agridi, pa bu pasa di un ser, bon, mi ka ta kridita ma ninhun ser umanu ta nase violentu. Violensia é un kuza ki nu ta prende a longu di tenpu. I violensia é un dimonstrason di medu. Óki nu ten medu di ser duminadu pa un algen, nu ta aji primeru, nu ta nu ta agredi-l primeru. Óra ki nu ten medu pa kel pesoa diskubri se kapasidadi, nu ta agredi-l komu forma di korta-l ses aza. Violénsia duméstiku ten stadu ta kontise txeu. Oji, si kalhar, pesoas ta fala di violénsia duméstika más pamodi redi sosial, mas ami ta kridita ma violénsia duméstika sénpri izisti. I antigamenti si kalhar pesoas ka ta falaba tantu pamodi éra un kuza ki éra tabu, pur izénplu. Mas N ta kridita ma violénsia duméstika sénpri izisti. Ami N prezensia-l déntu di kaza, ami N pode fla ma N foi frutu di violénsia duméstika tanbê, pamodi violénsia duméstika é ka sô ómi agridi mudjer, é mai agridi fidju, é violénsia duméstika é pur isu ki el txoma duméstika, duméstika é ka sô. É kel ki ta fika déntu kaza. Izatamenti, é ka sô. Familiar. Izatamenti, é ka sô kiston di Doméstika li ka ta karateriza ka sô mudjer, é doméstika é un lar, ok? Dentu di kel lar ten violénsia, ten agreson ku palavras, ten violénsia fízika i nos tudu nu pode fla ma en parti dja nu sufri un bokadinhu di kel di kel violénsia li. Nton, i N ta atxa ma é un kuza ki oji é más pesoas ta aborda-l más txeu pamodi redi sosial sta kumun, pesoas ta diklara, ta poi la fóra i nu ten órgons i susiais ki ta trabadja na kel sentidu li ki ta po ki ta pidi pesoas pa expõe más kes kuza li oji nu ta fala del más txeu sim mas senpri izisti kel li é un kuza Nha. ki ki N ta infelizmenti. konkorda konpletamenti ku ku nha maridu pamodi sima el fla violensia doméstika é kuza ki senpri izisti i senpri ta izisti. Enkuantu ser umanu ka konsiensializa ma e ten ki ta ten autokontroli, autodominiu di se propi kabesa, ki é kuza ki nu kaba di fala na vídiu ki nu faze antis, ki é sobri siumis. I óki nu ta fala na violénsia duméstika, siumis ta entra li sin sin tanbê. Ta entra medu, ta entra inseguransa, ta entra baxa autostima. I siumis ku violénsia duméstika sta interligadu. Muitas das vezis nu ta fala di violénsia duméstika, tudu algen ta pensa lógu na violénsia duméstika di ómi pa mudjer. Ô di mudjer pa ómi, mas é más, na nos sosiedadi prinsipalmenti, sa más númeru, i nu ta fala di númeru, sa más i kuantidadi di ómi pa mudjer di ki mudjer pa ómi. Pamodi kuzê? É kel inseguransa di ómi, é kel baxa autostima di ómi, é kel medu di ómi ki ta faze-l kaba txiga di pontu di kumete un krimi pamodi e ka pode odja se se parseru ô se parsera ku otu algen ô fóra di kel rilasionamentu ki es sta. I muitas das vezis kel-la ta kontise pa kel poku ki N intendi di violénsia duméstika na Kabu Verdi di ómi pa mudjer i é o faktu di mudjer txiga na un pontu di rilason ki ka kre kel rilason más i u ki é perfeitamenti normal óra ku txiga un sértu limiti i muitu provável ki kel rilasionamentu dja txigaba na un pontu ki Kel parsera dja odja ma staba ta bai dimás, ma siumis prinsipalmenti staba ta bai dimás, ki el torna kel siumis duentiu. Kuzê ki el ta faze? El na kel simeru el ta fla si, Nau, N ten ki ta tirmina kel rilason li pamodi dja sa ta ultrapasa nhas nhas spetativas, dja sa ta ultrapasa kel ki mi N pode kontrola. I el kuzê ki el ta faze? El ta fla si, Nau, N ta prifiri pa nu sipara di ki nu bai pa un kuza más lonji. Má ómi, muitas das vezis, prinsipalmenti nos ómis kabuverdianu, nu ka ta odja kel kuza la. Primeru kuza ki el ta pensa é kel kuza, el ten kel medu, un, di perde kel algen, pamodi si el ten kel siumis duentiu é pamodi dja el tene medu dja, dja el kumesa ku medu. El ten medu di perde kel pesoa, el ka ten se autostima tãu elevadu a pontu di el intende ma el é ka donu di ningen. Ma ningen ka se propriedadi, nen se fidju, nen se mudjer, nen se mai, nen ses amigus, nen ningen. E ka ten kel maturidadi pa e pensa isu. I kuzê ki ta faze kel medu é ton grandi, é ton inormi, e ta prifiri, e ta prifiri nau. E ta kaba pa dexa kel medu kontrola-l a el, envês di kontrola kel medu, ki ta pô-l kumete kel violénsia duméstika, ki é agreson. I ki muitas das vezes kes agreson ta leba a morti. Ki é kuza tristi di oji en dia di nos sosiedadi, mas sima N fla nhos ta ben la di medu. Medu é nos pior inimigu, pior. I ten kel violénsia tanbe ki é psikulójiku, sima Rony fla, ki é palavras, ki é forma di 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 agridi kel algen, pamodi muitas das vezes agreson mesmu Korpural é ka tãu inormi sima di palavra, pamodi palavra ta maxuka mutu más, ta agrava mutu más. Nton, alvês algen ta agridi kel otu ku palavras, el ta atxa ma é ma é un kuza perfeitamenti normal, má é un agreson tanbê. Diriji sértus palavras a un sértu a un sértu algen, nu ten ki ta ten noson ma nu ma nu ma nu ten ki ta ten kel ekilíbriu di intende ma ten sértus palavras ki ta txiga na algen di un fórma ki nu nu ka ta sabe. Nu ten ki ta pensa si, N ka sabe mo kel kuza li ta txiga na el, mo ki ta reajil. Nton, palavra tanbe é un forma di agreson. Sima e pode uzadu pa da algen forsa, e ta sirbi pa mal tanbe. E ta sirbi pa kebra algen i po algen la di baxu. Bon, nu ten stadu ta ta odja mutu órgons, izisti órgons sosiais ki é fetu pa pa kontrola i pa minimiza kes kes kuzas di di violénsia duméstika li, má N ta atxa ma trabadju ki es ten stadu ta faze ten stadu ta ser diresionadu na forma eradu, pamodi es ten stadu mutu ta trabadja ku ku modi ki N pode fla, en vez di es trabadja ku privenson, es sa ta trabadja ku. Konsekuénsia. Izatamenti, es sa ta trabadja ku konsekuénsias di kel kuza li, ki é Ora ki mudjer dja sta agredidu, la ki nu ta ba intervém. Exatamente. Mas forma di privini agreson duméstika é ka kria más pulísia, é ka kria más órgons sosiais ku kes kuzas li. Kel-li é gasta dinheru di forma irresponsável. Ami, na nha opinion, ta akredita ma trabadju ten ki ser fetu pesoal, ou seja, en vez di nu trabadja na konsekuénsia, nu ten ki trabadja na prevenson. Úniku forma di privini agreson sosial É iduka pesoas enkuantu es sta abertu. I nu ten un pruverbiu na kriolu ki ta fla, Di pikenu ki si torse u pepinu. Nton é di pikinoti ki nu ta nu ta kumesa ta instrui tantu omis, tantu mininus komu mininas a privini. i a trabadja ses kabésa na sentidu ma es ki ten kontrolu sobri es mésmu i nau sobri otus seris umanus. Ou seja, antigamenti nu tinha, ó ki N fla antigamenti pesoas ta pensa ma é 20 anus atras, nau, apénas alguns anus atras nu tinha kel IFPS na na liseu, né, ta trabadjaba na sentidu di di kulmata kes pikenus kuzas ki nu ka ta tinha, ke nu fala di formason pesoal. Kel formason pesoal li deve i divia serba estendidu a primária i non so a liseu. Pamodi ora ki bu sta na primária é kel altura ki bu menti sta más abertu i más kapasitadu pa introduzi informason. É ka ora ki N juba liseu, ki eu tene 12 ku 13 anu, ki bu sta na un altura difísil di bu vida, ki é na stadu di puberdadi. Kel é un altura mutu konplikadu pa bu interioriza kualker informason. Nton kel trabadju li ten ki ser fetu na primária. Kel é nha opinion, N ta atxa ma órgon susial debe trabadja na altura ki ser umanu inda ten kapasidadi di konpriendi i nau ora ki nu sta a prokura di nos propi personalidadi, ok? Kel é nha opinion i N ka sai kal ki Mira ten pa fla. I N ta atxa ma ma violensia ta ben desdi pikinoti, desdi di nos seiu familiar, desdi la di kaza. I sima Rony fla, sosiedadi podia djudaba un bokadinhu más en termus disu, inplimenta kes tipus di kuza li na skola. Mas N ta atxaba ma prinsipal, prinsipal órgon ki divia kumesá ta pensá nisu é pais, dentu kaza. Nhos da nhos fidju izénplus konkretu di mo ki ta fazedu i nau fla ku palavra pamodi palavra ka ta inxina. E ta inxina e ka ta inxina ao mesmu ténpu. Si eu obiu el, eu obiu el oji pa li, e saiu pa li. Mas atitudi ta marka. E ta fla si, Nau, nha pai ta faze. Pamodi ki oji en dia nu ta odja txeu kriansas ta sigi izénplu di ses pais? Di pratika disportu, ô di faze algun kuza na vida, ô di ten algun didikason pa algun kuza, algun persisténsia, algun kuza, pamodi el ta odja, el ta faze, el ta fla si, no, el ta faze, mi tanbe N ta faze. Má enkuantu bu sta ta fla-l sô ku palavra, el ka ta leba-u el, el ka ta da-u el tantu kréditu pa el ta fla si, Ná, ah, el ta fla-m pa N faze, el é faze. Nton, é kes pais li é kes típiku faze kel ki N ta fla-u i nau faze kel ki N ta faze. Izatamenti. I normalmenti nu sabe ma Pa, nos fidjus sénpri ta odja-nu kómu izénplu. Anos é ses primeru eroi, anos é ses primeru izénplu. Nton é inportanti pais tanbê faze trabadju. É un trabadju ki N kaba di fla, órgon susial ten ki ta faze, mas pais, sima Miriam kaba di fla, tanbê ka sta izentu di kel trabadju li. Sô ki ami N bai más pa órgon susial pamodi óra ki pais sa ta fadja déntu kaza, pais dja dja sta krixdu sufisienti ki é más difísil pa es i pasa informason komu deve ser. I ora ki pais sa ta fadja, órgon susial ten un trabadju más konplikadu, mas tanbe ka pode dexa di faze kel trabadju li, pamodi ki un trabadju ki ta faze parti di nos tudu. É susial signifika ma é nos tudu ki ten ki ta faze. I kes pesoas ki sta enkaregadu di faze kel papel la, es ka pode dexa kel papel papel li pa dipôs ki akontise algun kuza mariadu, pa es ben fla pesoa, ah, nhos ten ki ta fala más txeu, ô nhos ten ki ta Dinunsia nhos parseru antis. Nau. Kel trabadju li ten ki ser fetu antis, na primária, na jardin, anos ta fla jardin na Kabu Verdi, li na Purtugal nu ta fla kreshi. Nton é un trabadju ki ten ki ta sta senpri ta fazel pa ser, pa nos seris, óki N fla seris, N sta fala di pesoas, pa nu persebe ma nos dumíniu ta konta, nos dumíniu é sobri nos mesmu, é ka sobri otus pesoas. Maior arti di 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 dimostrason di di karinhu é nu dumina nos propi kabesa, ok? Nton kel-li é nha opinion pesoal. I pesoal, N ta dexa li un apelu pa nos ki é pais gosi, Pa nu ka sigi izénplu di nos pais, mutu pelu kontráriu, pa nu korta kel siklu, pa nu kebra kel siklu di pais violentus, di pais ki ta abandona família pa kualker kuzinha, di pais irresponsáveis. Nu kreba, nu kebra kel siklu la, nu konstrui un sosiedadi midjór pamodi nos dja nu odja ma ma sta ma tevi fadja na tudu kes na kes árias la, nos diver é faze diferenti. N ta apela pa tudu pais di gósi, di nos idadi, di nos faxa etária ô di kes ki sta más pikinoti ki sta kon serteza ta krê ben fika ser pais, pa nu tenta kebra kel siklu li. Modi? Nu tenta iduka nos fidju di midjór fórma, nu tenta ser konpriensíveis ku nos parseru, ku nos parseru, nu tenta mante un relasionamentu firmi i fórti, nu tenta konstrui un sosiadadi riku, óki N ta fla riku é di famílias ben struturadu, é ka un sosiadadi ki. Maior parti di famílias é monoparentais, ki é sô mai ô sô pai ki ta tenta leba kel família pa frenti. Nton, kuzê ki nu ta faze? Nu tenta iduka nos fidju más midjór pusível. Klaru ki nu ta fadja sin, má nu ta tenta aserta. I nos dja nu sabe di tudu kes kuzas li, ka nu tenta transmiti kel-la pa nos fidjus di gósi, pa kel kuza ka kontinua, pamodi é un siklu, mãe di nha maridu ta fla, un siklu visiozu ki ta pasa anus i anus ta kontise mésmu kuza. Nu tenta kebra kel kuza, nu tenta faze midjór. Kel-li é nha opinion, N ta spera ma bu ten di bo, ker dizer, bu ten di bo tanbê, N ta spera ma bu ta ser i Bo ta partilha li ku nos, bo ta fla-nu kal ki é di bo, pa nu pode intende tanbe, pa nu pode odja opinions di más pesoas, pa nu prende ku el tanbe, pa nu ka sta li tanbe so pa nu fala, sta li tanbe pa nu interaji. Si bu tiver otu sujeston, otu kuza ki bu kre fla-nu, dexa na bu kumentáriu, nu ta responde asin ki nu puder. Tá bom pessoal, nton nhos fika dretu, kel é nos opinion, grandi abrasu y até próxima. Tchau! Tchau.